Moie Jérôme, wat gëtt Neits? Alles an der Rei, Astrid. So, ech ging gär e Spill mat dir spillen, wat ech och ëmmer mat menge Schüler an der Klass spillen a wat immens gutt do ukënnt. Hues de Zäit? Jo, ech hunn Zäit, mee ëm wat geet et? Ma d'Spill heescht Promi-Quiz. Ech ginn der e Blat mat Froen an du muss erausfannen, ween ech sinn. Ech sinn e bekannte Personnage. Ok? Ok. Ok, da gi mer lass. Also hei hues de d'Blat mat den 20 Froen. 20 sinn der 12. Oh, du kanns jo nach e puer dobäisetzen, ass egal. Also, da fuere mer lass. Ass et e Mann oder eng Fra? Et ass e Mann. Wat fir eng Nationalitéit huet en? Lëtzebuerger. Wat fir e Beruff huet dës Persoun? E representative Beruff. Wat huet e studéiert? En huet zu Genf Politikwëssenschafte studéiert. A wat fir e Sport mécht dës Persoun? En ass immens sportlech, all Zorte vu Sport. Lieft en nach? Jo. Ass et eng reell oder eng fiktiv Persoun? Et ass jo eng reell, wann en zu Genf studéiert huet. Nee, et ass net erfonnt, et gëtt e wierklech. Ass e bestuet? Jo, en huet sech 1981 bestuet. Huet e Kanner? Jo, 5 Stéck. Misst awer wësse wien et ass. A wat fir eng Sprooch schwätzt en? Vill. E schwätzt och Lëtzebuergesch. Et sinn zwar Leit, déi soen, e géing e bësse komesch Lëtzebuergesch schwätzen, mee ech fannen, e schwätzt ganz gutt Lëtzebuergesch. Ech mengen, dat brauch ech zwar net. Ech mengen, ech weess, wie wier. Kanns du mer e Buch, e Lidd oder e Film vun em nennen? Ech mengen, en huet näischt publizéiert. Jo, also menger Meenung no, et ass de Grand-Duc Henri. Wonnerbar! Well dee war 81 bestuet, ech war op der Hochzäit, also. Waars de och schonn do invitéiert? Ah jo, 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 dat war déi éischt Hochzäit, wou mer invitéiert waren, d'Deputéiert. Du waars awer just an der Chamber? Nö, 89, do war ech, 65 war ech schonn an der Chamber. Nee, ech wollt soen, du waars just, just, also waars net Europadeputéierte, mee nëmmen Nationaldeputéierte. Neen, ech war Europadeputéierte, 65 bis 74. Bon, also, ech hunn et geroden. Wonnerbar, villmools Merci. War och net esou schwéier, ginn ech der Recht. Merci fir d'Nokucken. Dës Sendung gouf Iech presentéiert vu mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch a vun der LuxDVD. Méi Informatioune fir Lëtzebuergesch ze léiere fannt der op der Internetsäit www.witz.lu oder www.luxdvd.lu. Au revoir! Au revoir!